Es nws thiaj li paub. Ok. Koj puas hais, koj puas hais thiab na? Hais los? No kuv yog Tswv Tub niam, kuv yog Hmoob Thoj es kuv lam yuav Hmoob Lis. Es no Tswv Tub yog kawm dab neeg es kuv lam kawm me ntsis dab neeg txog no yawg Tooj Pov thiab Tswv Tub txiv txoj kev taug rau cov me xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws tau mloog. No laus laus lawm es nco tsis tau meej es nyaj hais tau paj mam li 50 los rau 60 percent, es kom hais tau tag nrho 100 percent ces ntshe piav li peb hnub peb hmo los ntshe tsis tag, tab sis lam hais me ntsis rau nim no cov me tub me nyuam sawv daws mloog xwb os. Cov dab neeg no tsis yog kuv ib leeg paub xwb, tseem muaj niam txiv xab nrab uas pom niam tau khiav cov hauj lwm no nrog cov dab neeg no los lawm, pom niam yeej paub, pom niam thiab kuv ces wb yeej paub ib yam nkaus, tsuas yog pom niam yog lwm haiv neeg, pom niam thaum ntawd pom niam tsis tau txawj lus Hmoob heev, pom niam paub kawg tab sis ntshe nws hais tsis tau meej xwb os. No cov dab neeg no thaum cov dab neeg no ces yog 1955 os. No 1955 ces no thaum ub lub hauv paus ces peb lub teb lub chaw ces puag thaum 1905 06 los ces tej laus yeej piav tias thaum ntawd ces yeej yog Fab Kis kav tas lub ntiaj teb no no. Fab Kis kav tag lub ntiaj teb no ces peb teb chaws los yeej yog Fab Kis saib xyuas tib si. Sawv daws nrog Fab Kis nyob nyob txog thaum ua hauj lwm txog thaum 55 ntawd ces peb lub teb chaws ces nws pheej muaj kub ntxhov kub ntxhov kub ntxhov thaum lub hauv paus los mus tseem kuaj. Txog thaum 55 ntawd ces no lub ntiaj teb no muab peb lub teb chaws ntawd faib ua, peb lub teb chaws Nplog ntawd faib ua peb lub rau qhov tias thaum no peb sawv huab tais teb chaws Nplog ces tus huab tais Nplog ntawd, peb lub teb chaws ntawd tus huab tais Nplog ntawd yog me nyuam zaj, me nyuam zaj tawm los ces no tus tub me nyuam zaj ntawd nws loj los ces nws txawm yuav no ob tug poj niam ces ib tug yog tus hlob ces nws yuav poj niam Fab Kis, rau qhov Fab Kis ib txwm tuaj nyob ces nws yuav poj niam Fab Kis. Tus yau ces tus thib ob ces nws yuav poj niam Nyab Laj. poj niam Fab Kis ces hu ua Sim Sab Laj Voos no ho. Tus yuav poj niam Nyab Laj ces hu ua Xus Phas Naj Voos no. Ces tus yuav Nyab Laj ces txawm mus nyob Nyab Laj tog, txawm mus nyob sab av Nplog uas puas Nyab Laj tog. Tus yuav Fab Kis ces ho nyob sab av uas puas Thaib teb thiab ciam teb Thaib thiab ciam teb Phab Maj Khab Mem no ces no nkawd nyob ib leeg ib sab av ces sawv daws nrog nkawd ua hauj lwm puag thaum ntuj txawm teb raug huab tais sawv ntawd los mus txog 55 ntawd ces cov Hmoob kuj muaj sawv nom coob lawm thiab, tab sis tus peb cov Hmoob lub teb chaws Nplog no ces tus xub xub sawv nom ces yog Npliaj Yob Lauj Kiab Toom. Ces Npliaj Yob Lauj Kiab Toom xub nws nrog Fab Kis ua hauj lwm ces nws xub sawv nom Hmoob rau peb teb chaws Nplog. Ces tus Npliaj Yob ntawd sawv nom Hmoob rau teb chaws Nplog ces tus thib ob ces mam li yog Phas Nyas Lis Fum, mam sawv tom qab. Ces Phas Nyas Lis Fum no nws niam yog lawv yawg Lis Fum tus niam thib ob. Nws muaj ib tug niam thib ib lawm thiab tab sis thaum ntawd ces Npliaj Kiab Toom ua nom thiab ces xav tau luag ib tug ntxhais nom ces thiaj mus yuav yawg Npliaj Kiab Toom ib tug ntxhais los ua tus niam thib ob ces mam los yug yawg Phas Nyas lawv, lawv mam li loj ces lawv mam kawm ntaub kawm ntawv ces lawv thiaj li yog phaum nom sawv thib ob. Ces sawv daws mam li nrog Fab Kis nyob ces nrog Fab Kis ua tsov ua rog. Ces lawv thiaj li nim no nyob nyob ces lawv thiaj li xub xub pib tsov rog teb chaws Nplog ces yog yawg Lauj Kiab Toom ntawd tus txiv ntxawm. Tus txiv ntxawm ntawd ces yog Soob Ntxawm Lauj. Soob Ntxawm Lauj no ces peb yawg Tooj Pov yuav nws ib tug ntxhais, peb tus niam nrab, nim no pog xab niam, niam Suav ntawd ces yog Soob Ntxawm ntxhais kiag na. Ua li kuv hais thaum ntawd ces yog tus twg yog nom yog tswv ces xav xav mus tiv tauj ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ces peb yawg twb yeej muaj, peb yawg Tooj Pov twb yeej muaj peb tug poj niam lawm ces tus thib ib ces muaj tsis tub txiv Ntxoov Vaj tib tug nkaus xwb ces tuag lawm ces twb yuav tus niam thib ob, tus niam Nkauj Hmoob Yaj, tus niam Rwm lawm ces no yuav niam Rwm los ces niam Rwm tsis muaj me nyuam ces thiaj ho pog Xab Niam thiaj ho muaj Ciaj Xab ces thiaj ho mus yuav pog Xab Niam los ces thiaj yug tau Ciaj Xab ces pog Xab Niam yog tus niam thib plaub lawm. Ces yug tau Ciaj Xab los ces Ciaj Xab twb loj mas Ciaj Xab twb loj tsawv ces Thaum ntawd ces sawv daws puav leej ua nom ua tswv muaj npe nom npe tswv tas ces sawv daws xav nim no tsim yus lub teb chaws ua yus lub tiag tiag ces lawv tsis xav pub Nyab Laj tuaj txuam ces tsis xav pub Nyab Laj, tsis xav pub Fab Kis, tsis xav pub Suav tuaj txuam ces lawv thiaj li no Soob Ntxawm no thiaj li khwv tswv yim ces Soob Ntxawm thiaj li ua rog, lawv thiaj hu ua rog Phim Npaj no ces nws ua rog ces nws tsis mus tua Nyab Laj thiab Fab Kis xwb hos nws tus tub uas Lauj Kev Toom no nrog nrog Fab Kis kawg ces nws txawm cia li tias muab tus tub tua ua ntej tso kom txhob muaj cov mus tiv tauj lwm yam neeg lawm no. Tus Lauj Kev Toom no nws nrog Fab Kis ces nws txawj lus Fab Kis thiab ces thaum Hmoob ces tsis muaj tus twg txawj li ces Lauj Kev Toom taw ces nws ces muab nws tus tub tua ua ntej, tua tus tij laug tus tub ua ntej tso, mam li yuav tua mab tua suav mus no ces nws cia li tsis muaj riam muaj phom dab tsi ces nws cia li ntaus riam ntaus ntaj ntaus hmuv ces cia li muab nws tus tub caum tua. Ces nws yog tus txiv ntxawm ces nws muab tus tij laug tus tub caum tua ces thaum ntawd ces kuv pog, kuv yawg twb yuav kuv pog ces kuv pog yog nim no Lauj Kev Toom lawv tus muam thiab ces no kuv pog yog tus muam hos Npliaj Yob Lauj Kev Toom yog tus nus ces nkawd kuj tsis yog niam txiv hwv plab thiab ces nkawd yog tij yug kwv yug ces nkawd sib sib hlub thiab ces muab no tus tub caum tua ces tus tub thiaj khiav mus nkaum nram kuv pog thiab kuv yawg nkawd ces nkawd thiaj li muab tus Npliaj Yob Lauj Kev Toom no coj mus zais pem ib lub qhov tsua ces muab zais zais pem ces tus txiv ntxawm thiaj nrhiav tsis tau tua ces yog zais tau ntshe twb yuav muaj li ib xyoos nyob lawm ces tus tub thiaj li xav xav ces tus tub thiaj tias hais rau kuv yawg tias, o, yawm yij thiab tus muam los ntshe nyob li no nyob tsis tau ntev no, ntshe yuav tau tawm mus tiv tauj lwm haiv neeg pab es ntshe thiaj yuav muaj txoj kev taug no ces no yawg Npliaj Yob Lauj Kev Toom ntawd thiaj li hais ntawd ces nkawd thiaj li, nws thiaj tawm los mus qhia rau Fab Kis, nws thiaj tawm los mus qhia rau Fab Kis hais tias nws tus txiv ntxawm ua rog nrhiav nws tua li ntawd vim tias nws nrog nrog Fab Kis no nws tus txiv ntxawm tsis nyiam, yuav muab nws tua no ces lawv ua rog li ntawd li ntawd no ces no Fab Kis tias lawv ua rog lawv ua lawv mus tiv tauj leej twg no ces lawv tsis tau mus tiv tauj leej twg, lawv ua lawv kheej xwb. Lawv tsis muaj riam muaj phom li, lawv tsis muaj phom li, lawv xuas riam xuas ntaj xuas hmuv xwb. Lawv ntaus ntaj ntaus hmuv ntaus riam es lawv xuas cov ntawd mus nrhiav sib tua xwb ces Fab Kis thiaj tias yog li ntawd Fab Kis mam xyuas no ces Fab Kis thiaj li xyuas cas lawv ua rog zoo li ntawd tiag ces Fab Kis thiaj muab lawv cov rog, muab Soob Ntxawm cov rog phim npab ntawd, cov Hmoob twg uas tuaj Soob Ntxawm tog ces lawv thiaj muab khi, lawv thiaj mus ntes, Fab Kis thiaj mus muab ntes tag nrho coj mus ua daj tes daj taw, ua daj Es muab khi ntau nraum ntoo ces ua daj tes daj taw nrhab tes nrhab taw rau ntawd ces Fab Kis thiaj li muab nrhab rau lub teb chaws Looj Hej thiab lub teb chaws Xeev Khuam ces cov nyob sab teb chaws Xeev Khuam ces muab ntes nrhab rau lub Xeev Khuam. Cov nyob teb chaws Looj Hej puas Nyab Laj ciam teb no ces muab nrhab rau lub teb chaws Looj Hej ces Fab Kis thiaj muab tua ces Fab Kis tua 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 ces lawv thiaj li, peb lawv tug tub dhau ces lawv thiaj li thov Tsa Cim Dawb nyoos hais tias lawv tsis ua rog Phim Npab lawm no ces thiaj tsum. Tsum los mus ces thaum ntawd ces muaj xov tus ntaus pab lus, thaum ntawd ces muaj xov tus ntaus pab ces no ob kwv tij Xim Xab Voos thiab Xum Qhov Nab Voos nkawd los nkawd tsis zoo siab li thiab ces nkawd nyias npaj nyias li thiab lauj, ob kwv tij tiag xwb los nyias npaj nyias li ces tus kwv ces nyob sab av qaum teb Nplog sab Xa Nwam ntawd, tus tij ces ho nyob sab Vees Cas ces ob leeg tsis sib siab siab thiab ces nyias npaj nyias thaib has ces nyias npaj nyias neej nyias tsav nyias phooj nyias ywg, tuav nyias qhov av li lawm thiab ces tus kwv ces yuav poj niam Nyab Laj ces npaj mus tiv tauj Nyab Laj ces Nyab Laj nim no pab nres pab txhawb nws, tus tij ces tiv tauj Fab Kis ces kom Fab Kis pab saib pab xyuas pab nres nws thiab no ces, ces nkawd ua ob pab los, nkawd ces muaj ob pab ces no tus kwv ces nyob sab av Nplog qaum teb, nrog Nyab Laj nyob puas Nyab Laj av sab qaum teb ho tus tij ces nyob puas Thaib teb thiab Phab Mab thiab Phab Mem ces no tag nrho cov teb chaws ntawd puav leej tuaj nws tog tib si ces nkawd nyob ces lawv thiaj li nim no sib npaj sib npaj ces lawv thiaj li, nkawd thiaj sib tua ib npaim loj loj uas nim no txawv xoom qha mas loj qhab tib xoom ntawd. Lawv sib hais ces lawv sib tua sib tua ces ob tug kwv tij ntawd sib hais sib tua sib tua ces sib haum thiab ces no lawv thiaj mus txiav txim nyob hauv lub xam ntiaj teb no, lub xam lauj lub xam ntiaj teb no ces lawv thiaj tias yog cia nyias mus nyias teb nyias chaw no, lawv puas tso tseg los nim no tsov rog tsis sib ntaus sib tua tsis sib chim lawm no ces nkawd ob kwv tij thiaj los lees tias yog txhob muaj lwm yam neeg tuaj khoom lawv lub teb chaws ntawd cia nkawd los sib hais nkawd thiab nkawd los nyob ua ke ces nyob tag tsov rog no ces tag lub ntiaj teb no thiaj li txiav txim ces yog li ntawd ces kom nyias khoom nyias lub ntiaj teb, nyias khoom nyias lub av no ces no thaum 54 rau 55 ntawd ces nyias thiaj li hauv lub ntiaj teb no ces nyias thiaj mus nyob nyias av thiab nyias thiaj li mus nyob nyias teb nyias chaw lawm ces lub teb chaws Nplog los Fab Kis tsis pub Fab Kis nyob lawm, tsis pub Fab Kis kav lawm, tag nrho ntiaj teb yeej tsis pub Fab Kis kav lawm ces kom Fab Kis rov nyob Fab Kis teb ces nyias nyob nyias no ces lawv thiaj li qua teb chaws xiam li ces lawv thiaj li, Fab Kis thiaj rov qab ces nyias thiaj nyob nyias lub teb chaws, Nplog nyob Nplog lub, Khab Mem nyob Khab Mem lub, Phab Mab nyob Phab Mab lub, Thaib nyob Thaib lub, tsis muaj lwm yam neeg los khoo sawv daws lawm ces sawv daws nyob li ntawd los mus tau ib nyuag ntu ces ua li kuv hais ntawd mas los mus nyob tau ib nyuag ntu ntawd ces txog thaum 55 ntawd ces tsis paub lub teb chaws, lub ntiaj teb no xyov cas pheej nyob tsis tau twj ywm ces txog thaum 55 ntawd ces tas lub ntiaj teb no ho rov qab khwv tswv yim ces sawv ua rog rov qab sib tua dua ces thaum ntawd ces nim no tej tub me nyuam twb loj tas, kuv niam thiab kuv txiv lawv los sib yuav twb laus ib nrab neeg, lawv twb muaj tub muaj nyab tag. Tus nais phoo Vaj Pov no los nws twb loj, nws twb mus tib ua thab ham thaum Fab Kis nyob, tib nrog Fab Kis ua thab ham tau ob peb xyoos ces Fab Kis mam rov qab ces thaum Fab Kis rov qab lawm ntawd ces nws twb yog Fab Kis hu ua Koos Mas Das no ces nws twb yeej tau Koos Mas Das lawm ces thaum no ces Fab Kis rov lawm ces tshuav huab tais Nplog khoo lawm xwb ces huab tais Nplog thiaj li muab cov nais thab ham ntawd yais mus tab qhaib nyob txhua qhov txhia chaw li ces tsis hais cov nais thab ham Nplog, tsis hais nais thab ham Hmoob, lawv yeej no yais mus sib zov, nyias zov nyias ciam av, nyias zov nyias zej nyias zos, ces lawv thiaj ua li ntawd ces no Vaj Pov thiaj li mus tab tau ib lub khaib nyob sab puas Xam Nwm ntawd no, Nplog thiaj xa Vaj Pov mus nyob ib lub khaib li ntawd ces Nplog cov Nplog xa mus tib yam li ntawd, Nplog muaj cov nais thab ham, koom phas thab ham li ntawd los Nplog yeej xa mus nyob txhua lub lav li txhua lub khuam li ces Vaj Pov mus nyob no ces Vaj Pov thiaj li, thaum ntawd ces Vaj Pov tsis muaj cov thab ham Nplog, muaj thab ham Hmoob xwb ces Vaj Pov thiaj li coj peb cov Hmoob nyob ob peb tug, ob peb tug nais koom phas twb yeej yog xov xoom xov xam lawm thiab mus nrog Vaj Pov nyob ntawd ces peb cov Hmoob mus nyob toob toob ntawd ces mus nyob ntev ntev ces luag nco nco luag tej poj niam me nyuam kawg ces luag xav xav rov qab los mus tsev rau qhov tias mus sawv daws tuaj mus nrog Vaj Pov zov Vaj Pov lub khaib ne ces tsis yog tias yim yim yog luag rov qab mus luag vaj luag tsev ces yog tias luag mus ko taw ces ntshe yuav yog ntawm 10 hnub luag mam rov qab los txog tsev los ko taw, ces yeej mus nyoob hoom xwb ces caij nyoob hoom mus xwb ces no nws muaj ib tug nais thab ham yog hu ua Lis Fwm no ces twb yog phaj thoo lawm thiab, nws twb yog xauv xoom lawm thiab ces nws hais hais ces tsis pub nws los tsev ces nws thiaj li coj ob tug thab ham thiab nws yuav tau ib tug nees ces muaj ib lub thaib nplog nyob nram hav no ces nws thiaj li khiav tawm hauv pov lub khaib los mus ces nws los mus rau nram lub khaib nplog nram hav no ko, mam li los hais tus nais nplog ntawd yog mam thov nyoob hoom los mus nws tsev, nws tsev nyob sab Xeev Khuam, mus ntawm nws nyob nws muaj pov lub khaib ntawd ces nws yog Xam Nwm av lawm ces nws yuav rov qab los mus Xeev Khuam av ces deb deb li kuv hais, nws los ko taw ces ntshe 10 hnub 10 hmo mam los txog thiab ces nws, ces Vaj Pov Poob hais tias tag kis nws yuav khiav los no ces Vaj Pov txawm tso Vaj Pov tus yawm yij thiab Vaj Pov ib tug hnub vaj nqa phom mus ib tag hmo ces mus nkaum tom kev ces tom Lis Hwm tsis mloog lus, Lis Hwm los mus ces tsam muab tua pes tsawg kiag no ces Lis Hwm los txog tom kev ces ob tug thab ham ntawd cia li tib taug phom rau Lis Hwm ces Lis Hwm caij tus nees, ob tug thab ham ntawd ko taw ces tib taug phom rau Lis Hwm ces no raug tus nees tuag kiag ho Lis Hwm poob nthav rau pem teb, Lis Hwm lov sab ko taw, Lis Hwm tsis tau tuag ces rab phom siav sim rau ib qho lawm ces txoj hlua phom raug txoj hlua phom tu nrho ces nws ris rab phom, rab phom siav sim rau ib qho ces nws poob rau pem teb ces nws pw twj ywm pem teb ces ua cas nws muab tsis tau nws rab phom rau niam tes ces ua cas ob tug thab ham tua nws tawm plaws los ces nws poob npe rau qhov tias yeej yog nws cov thab ham nyob nws lub khaib no nws paub paub ces nws txawm hu ob tug thab ham ntawd kiag npe tias Lwm Vaj thiab Nplej Yob, ob niag dag, ua cas neb tuaj tua kuv na no ces ob niag ntawd saib zoj tias nws tsis tau tuag ces ob niag ntawd tib tsaug khiav ces khiav lawm ces nws thiaj li hu nws ob tug thab ham tawm los tias tsis yog nim no lawv tog sab laug tua wb os, tsis yog lawv tog sab laug tua peb os, yog nim no peb cov thab ham tuaj tua peb xwb. Tawm los kuv hais lawv khiav lawm no ces nws ob tug thab ham thiaj tawm los ces raug nws ib sab ceg lov ces ob tug thab ham thiaj li muab nws tuav ev ces muab nws kwv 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 los ib tav su kev thiaj txog lub khaib thab ham nplog nram hav ces no tus nais nplog ntawm no thiaj li hu nyoob hoom tuaj thauj nws los rau Xeev Khuam tim tiaj rhawv zeb thoob hais him ntawd ces thiaj thauj nws los ces thauj nws los txog ntawd ces lawv thiaj muab nws xa mus kho rau, nom nplog thiaj muab nws xa mus kho rau Nyij Pooj teb. Mus kho rau Nyij Pooj teb ces thaum ntawd peb teb chaws Nplog tsis tau muaj doctor zoo thiab loj ces thiaj muab nws xa mus kho Nyij Pooj ces mus kho ces nws kho Nyij Pooj tsis zoo ces Nyij Pooj thiaj muab nws xa tuaj kho nyob Australia no. Ces nws thiaj tuaj kho nyob Australia no ces nws thiaj tuaj txuas tau nws sab ceg zoo nyob teb chaws no ces zoo ces nws tuaj nyob tau ib lub xyoos ces txuas tau zoo ces nws thiaj rov los mus teb chaws Nplog ces nws rov los mus teb chaws Nplog ces nws yeej tsis zoo siab rau tus Vaj Pov ntawd li ces hais tias ua cas yuav tso neeg tuaj tua nws li ntawd no ces nws tsis zoo siab ces nws los txog ces nws thiaj li los foob Vaj Pov rau lub xam nyob Kav Xim Yav ntawd. Kav Xim Yav ntawd yog lub xam thaj loj Nplog, yog lub xam thaj loj no nyob teb chaws Nplog ces nws foob mus rau lub xam thaj loj ntawd ces lawv thiaj hu Vaj Pov mus hais tias ua cas Vaj Pov thiaj yuav mus tua neeg li ntawd no ces Vaj Pov thiaj poob xab ces lawv thiaj muab Vaj Pov puv xab hli hnub qub plaub tawm ces no lawv tsis pub Vaj Pov mus ua koom phas rau qhov twg tiag li lawm ces nom Nplog tsis pub Vaj Pov mus ua koom phas rau qhov twg tiag li lawm ces thiaj muab Vaj Pov cov hnub qub hle tawm tas ces thiaj hais Vaj Pov tias kom Vaj Pov los ua hauj lwm rau hauv nom Nplog ntawd es Vaj Pov los ua ib tug nais khu qhia thab ham ntawd ces es Vaj Pov poob nom poob xab tas ntawd ces Nplog ces muab coj los ua ib tug nais khu qhia thab ham rau tom tej chaw zeb ntawd uas thoob him ntawd ces nws los ua los nws tus niag xaim tsis kauv li thiab ces nws yeej kheev ua thab ham los lawm ces nws ib txwm mas nws yeej ntaus thab ham tas zog thiab tua neeg heev tas zog thiab ces no nws tsis pauv ces nws los ua nais khu qhia thab ham Nplog xwb ces los thab ham ua tsis haum ces nws pheej muab thab ham ntaus tas zog thiab ces nws muab thab ham Nplog ntaus ntaus tus ces muaj ib hnub ces nws ntaus thab ham Nplog coj lawv mus qhia tua phom xwb ces nws ntaus lawv ces lawv sawv daws chim ces yeej ntaus ntau zaus ces lawv npau taws ces thab ham Nplog ces tua tswv yim ces nws ntaus ib tug thab ham Nplog ces tag sawv daws rho phom hlwb hlo ces nws muab nws caum tua ces nws tua nws ces nws thiaj khiav nkag hav zoov khiav nkag no hauv vaj kawb ces nws thiaj li khiav nkag rau tom hav zoov lawm ces lawv thiaj tua Vaj Pov tsis tuag thaum ntawd ces nws nkag tom hav zoov ces nws mus nkaum ib hnub hav zoov ces tsaus ntuj ces nim no nws thiaj li mam maub nkag los ces nws los hais cov nom Hmoob, cov nom loj nom me, nws los mus hais nws cov neej tsa Hmoob Thoj sawv daws hais tias Nplog tua nws lawm no kom sawv daws thaum ntawd ces ua ntej me ntsis ntawd.